Phai di, tini yo pho chung uchih Isor ni kau bai khe chung chingsalai na, akhe joto no phai kaham. Bo Isor ni khupor kaham nrao naisao ye Isor ni kautma rao no nrao khnalaimo baoh panda wo bari khe khaphang khakchangmo joto no mai ya phai ou. Akhe tini bo video khe number 8 ong ha, lai thanngnaima khe number 7, number 8, akhe tini yo le chini kautma kaham Mathai ni le last no ong ha. Abo pai khe Mark wo chung souhnai ha, bo khe last video ong ha. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung srang pho chung khnalaima khe Mathai bsung 27 ni ching yo bsung 28 bo no se tini yo chung pairi ye Isor ni kautma chung khna nai. Khe kaumkhrouh wo se yagmo khe Pilat ni buskang wo Jisu. Hor ai khe joto aokchai ktor rao akhe brouh houhgra rao Jisu no mthoi yag naima hing ye kaukti malai ha. Akhe brao bung no kha ye tuikhlainang ha, akhe ha tuinaiha Pilat no yaphaih ye ri ha. Juda Iskariot sasaoh thoimo. Arphuh bung no rom rinaiha Jihuda le Jisu no mthoi yag naiha hing ye kau mso yag khe, bung bkha pherao ye abo ruhphai bleh ni poicha 30 no abo aokchai ktor rao bai brouh houhgra rao ni thing riphai ha. Ang deramo kroiha ni mthoi no krai ni rom ri ye pap khe ha, hingphai ha. Brao sa ha, Abo ba chung tma choung ni nang? Abo le nung sasaoh se nai di. Are ong khe bung abo ruhphai bleh rao no kuarenouh bsing yo bera khlai ye bung bahcha ye thanng ha, akhe bung thanng ye touhsloih ye thoi ha. Himba abo aokchai ktor therha abo ruhphai bleh rao no la ye sa ha, Bo le thui pai yagmo ni rang ba bandari yo le toing yag naima le ong ya. Are ong khe brao chounglai ha, akhe brao buma ni ha no pai thing yo khuisoing ha, abo khe gboiha ni brouh rao no phoih yag naima zaga keha. Are ong mi, abo ha le taoh pho thui ni ha hing ye mmung thanng tong khou. Are ong khe se Jeremia duariha samo kau pungphai ha, abo khe, Akhe Israel bsa rao keha no pai ni thir khemo bsing ruhphai bleh 30 no brao la ha, akhe Chubagra ang no samo deino brao kuma ni ha no pailai ha. Pilat Jisu no kau sungmo. Jisu khe ha tuinaiha ni buskang wo bahcha ye ma tong ha. Akhe brao ha tuinaiha Jisu no kau sung ha, Nung Jihudi rao ni raja de? Jisu sa ha, Nung samo dei nou. Himba aokchai ktor rao bai brouh houhgra rao bai bato sa yag khe bung tre kau sakhlai ya ong ye thanng ha. Abo ni khe Pilat sungphi ha, Being nung no bthai gbangma kari ye kauphi bato sa ye tongmo nungba khna ya dei? Himba bung thaiha ni pho kau pherao khlai ya. Are ong mi, abo ha tuinaiha bari lih ong yag ha. Jisu no mthoi ni kau mso yagmo. Himba abo karbeingmo sal wo usom rao sbo no saing keha asami no phiouh ye ri yag naima abo ha tuinaiha khemaimo borsi boi yo tong ou. Arphuh aro brao ni brouh hamya hing ye mmung thanng tongmo brouh tong ou, mmung khe Jisu Barabba. Are ong khe brao kthumlaipai khe Pilat brao no sung ha, Buktui brouh no nrao ang no phiouh ri ni mchu yag? Jisu Barabba no de, are ya khebu Khristo hing yag naiha Jisu no de? Tma hing khe, brao Jisu no naisleh ye bini thing yo yaphaih ri mi hing ye si ou. Abo ni bade yo bung bichar ni achouhthai yo tong phuh, bihih bung no kau kchaih mi, Abo deramo kroiha brouhha no mungha pho ta khe di. Tma hing khe, tini hor wo ang bini khe imang nuhmo bari bkha kosto khe ma tong ha, hing ye. Arphuh aokchai ktor rao bai brouh houhgra rao usom rao no jongli ri ha, Barabba no phiouh di, Jisu nobu mthoi di, hing ye saing yag naima no. Abo ha tuinaiha brao no uchih sungphi ha, Abo knoi ni bsing yo nrao sbo no phiouh ri ni mchu? Akhe brao sa ha, Barabba no. Pilat brao no sa ha, Are ong khe, Khristo hing yagnaiha Jisu no le ang tma khe yag nai? Brao sa ha, Bung no le kros wo se ri yag thou. Tma ong mi, bung tma samung chaya tang mi? hing ye Pilat swunng ha. Himba brao se khorang ktor khe saphrung ha, Bung no le kros wo se ri yag thou. Pilat sa ye mungha pho chuh ya, himba gulma se ong ni raisa tongmo nuh khe, bung toi la ye abo usom rao ni buskang wo yak su ye sa ha, Ang le bo brouhha thoimo ni khe dosa mai ya, nrao bsaoh se choung ye khesi di, hingkhlai ha. Akhe joto brouh sakhlai ha, Bini thui kraimo ni khe ye le chung akhe chini bsa rao ni sahka wo kláisi thou. Are ong khe, bung Barabba no brao ni baoh ye phiouhri ha, akhe Jisu no chaibuhha bai spraohsih ye brao ni yak wo kros wo ri yag naima yaphaih ri ha. Jongil rao bai thesra ong yagmo. Abo ni khe brao khe abo ha tuinaiha ni jongil rao Jisu no raja nouhyongma wo tuisoingnang ha, akhe aro wo brao joto Jisu no ktingsa ye kthumlai ha. Akhe brao bini rri sroihpai ye rri kchaoh no kaingri thuri ha, akhe bsu ni tong rah ye bini bkhrouh wo hongri ha, akhe bini yakgra bai noreing mkoung tuiri ha. Khe yasku pare ye brao bung no thesra ong ye bodei khe sa ha, Khlum kha, Jihudi rao ni raja! Akhe brao bini sahka wo khutoi msu ha, akhe noreing mkoung no la ye bkhrouh wo spraoh ha. Brao bung no thongpheihpai khe, brao bsaoh rri no sroih la ha, akhe bini sasaoh ni rri no kaingriphi ha. Abo pai khe, brao bung no kros wo ri ni tuinanglai ha. Jisu no kros ri yagmo. Brao baihkhouh ye thanng phuh wo, brao Kurini ni brouh keha bai malai ha, bini mmung khe Simon. Bo brouhha no brao Jisu ni kros no phaing khe balkhruh ri ha. Abo ni brao Golgotha hing yag naima zaga wo souh khe, brao bung no mtoi kha bai dalaomo chob mtoi no mkhaing ha, himba bung abo no slái bai chá ye nai khe bung nung ya. Abo ni brao bung no kros wo ripai khe, brao bini rri rao no par ka ye brao ni bsing yo baohlai ye la ha. Abo pai khe brao aro wo achouh ye bung no naisapai tong ha. Akhe bini bkhrouh sahka wo brao bung no mmung káimo mmung no soi ye thah toing ha, Bo le Jihudi rao ni raja Jisu se, hing ye. Arphuh dagaih rao knoi bung bai yakgra khaohha akhe yaksi khaohha kros wo ri yag ou. Akhe abo sam dei lainai brao ni bkhrouh nai ye tenchaliya onglai ha, bodei sa ye, Are nung kuarenouh no búphai ye salthamma bai tangpai ni hingnaiha, nung sasaoh no se tuikhouh di, nung Isor ni bsala ong sing kheba kros ni mkhaih ye phaiba. Abo deino aokchai ktor rao bai Tuimungma phrungnai rao pho bung no bodei khe sa ye thesra ong ha, Bung being no le tuikhouhmai ou, sasaoh no le tuikhouh ni mai ya. Bung le Israel rao ni raja sei, kros ni bung mkhaih ye phaigra thou, arphuh se chung bung no khathoilai na. Bung Isor no asa ou, Isor bung no phiouhgra thou. Bung no phiouh ni choung kheba, tma hing khe, Ang le Isor ni bsala sei, hing ye bung sa mi ba. Arphuh abo bung bai pal kros ri yag nai dagaih rao pho bung no abo deino kau hamya sa ye tong ha. Arphuh phuaing sal baohdouhma ni ching yo sal baohskuhma ni jora wo ha manang wo mnaohkhloh thanng ha. Akhe abo sal baohskuhma ni mol wo khorang ktorma khe Jisu chrih ye sa ha, Eli, Eli, lema sabakthani? Abo hingmo khe, Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera phi? Arphuh sam wo bahcha ye tongnai rao bsing ni áda bo kau khna khe sa ha, Bo brouhha le Eliya no se reing tong ha lei. Akhe brao ni bsing keha khaihnang ye pungma la ye abo no mtoi kukha wo chom ye noreing mkoung wo beh ye bung no mkhaing ni khe ha. Himba áda brouh khe sa ha, Naigra na, Eliyo de bung no tuikhlaiphai no. Tre keha kol la ye bini mbara wo chausih hoih ha, toi bai thui bai baihkhouh ye phai ha. Akhe Jisu tre waiha khorang ktorma khe chrih khe bini singli cho ha. Arphuh kuarenouh ni rri sungbeingma sahka ni ching yo tola khudari ye kchonoi khe sihkhlai thanng ha. Akhe ha koloi ha, akhe hloungthai rao bircheih bircheih khe pehkhaupai thanng ha. Brouh hakhor rao pho khusa dei ong ye, brouh kthar rao aro wo klái tongnai rao bahchapai thanng ha. Abo brao Jisu hakhor ni bahchapai phuh, brao ni hakhor ni baihkhouh ye abo doli kthar wo thanng ye brouh gbangma bai nuh yag tong ha. Arphuh jongil bkhrouhha bai bini loge ni brouh Jisu no naisapai tongnai rao banglai bai abo ongmo rao no nuh khe brao krima chá ye salai ha, Gboigboino bo le Isor ni Bsala so nou. Aro wo broi rao pho gbangma kchal wo tong ye naihoihpai tong ou. Brao khe Jisu no Galili ni ching yo bung no moi dei moi dei ruhphreh ye phailai mi. Brao khe Magdala para ni Mari bai Jakob bai Joseph ni mma Mari, Zebedei ni bu bihih, Jisu no phoh yagmo. Abo ni sal thangsa khe Arimathia para ni Joseph hing yagnai keha brouh gristiha phai ha. Bung pho Jisu ni sichu sei. Bung Pilat ni thing thanng ye Jisu ni mmang no saing ha. Akhe Pilat bung no ri yag naima khe di hing ye kau kchaih hoih ha. Joseph abo mmang no la ye abo no rri kthar bai ra ha. Akhe bung hloung khuih ye chaumo bini sasaoh ni hakhor wo abo no toing ha. Akhe hloung ktorma no dum tuibi ye abo hakhor mkhuka wo songphung ye bung thanng ha. Magdala ni Mari bai tre keha Mari song khe aro wo tong mi, abo hakhor ni tre khaohha bai tonglai hakhor mruhnai rao. Abo ni tre sal deing yo, abo khe jugalmo ni sal lai ye aokchai ktor rao bai Pharisai rao Pilat ni buskang wo kthumlaiphai ha, akhe brao salai ha, Chumari nang ha, chung abo lama krorinaiha kthang tong phuh sanangmo kau no bkha wo klái yag ou. Saltham tong ye ang bahchaphi nai, bung hingmo. Are ong mi, bo hakhor wo salthamma souhri ye khacheh khe mruhri tong yag naima hingra di, are ya sing khe bini sichu rao thanng ye bung no khau ye tuinang wanou, akhe being no bung le thoi ni bahcha ha hing ye sa khnari phrung wanou. Are ong khe, skang ni slái taoh yakgu wo se abo lama krorinaiha le tre letha khe nai sei. Pilat brao no sa ha, Nrao ni aro wo mruhnai jongil rao tongpai ble, thanng ye nrao je mai mi ni jora mruhri di. Are ong khe, brao thannglai ha, akhe abo hakhor no khacheh khe rahphung ye mruhnai song ye tre kri yag naima kroi khe ha. Jisu Uchih Bahchamo. Abo ni Sabath sal lai khe bar ni poila sal ni aichu wo Magdala ni Mari bai tre keha Mari abo hakhor no nai ni thannglai ha. Akhe nai di, arphuh wo banglai kraoh phai ha, tma hing khe, Chubagra ni angel kchuha ni phaikhlai ye abo hloung no noihphai mi, akhe abo ni sahka wo achouh mi. Bini bsaoh nougkha phor dei khe kar ha, akhe bini rri rao khebu yeing dei phoih ha. Akhe abo hakhor mruhnai rao krima chá ye kolai ha, akhe kthoi kchoha ong thanng ha. Himba abo angel abo broi rao no sa ha, Ta kri di, tma hing khe, nrao kros wo beh yag naiha Jisu no rtuh mi hing ye ang si ou. Bung le ro wo le kroi kha, tma hing khe, bung le bung sanangmo dei bahcha ha. Phai di, bung no toing yagmo zaga wo naiphai di. Abo ni khe daiphroiphroi thanng ye bung le kthoi ni bahcha ha hing ye sichu rao no sa ye di, akhe nai di, bung le nrao ni slái skang Galili wo se thanngsao ye tong ha. Aro wo nrao bung no nuh ye nai. Nai di, bo ang samo bkha wo toing di. Are ong khe, brao daiphroiphroi hakhor ni bahchanang ha, krima khaoh ha, khakamo khaoh ha khe ong ye, akhe bini sichu rao no sakhnari ni khaihlainang ha. Abo ni khe nai di, Jisu brao no malai ye sa ha, Ham thou. Akhe brao thanngsing ye bini yakoung rom ye khlum ha. Abo ni khe Jisu brao no sa ha, Ta kri di, thanng ye aini sichu rao no Galili yo thanng di hing ye sa di, aro wo brao ang bai malai nai. Mangkhor mruhnaiha ni samo kau. Brao thanng tong phuh wo nai di, hakhor mruhnai rao bsing ni áda doli bsing yo thanng ye aokchai ktor rao no je ongmo sakhnari ha. Akhe brao brouh houhgra rao bai malai ye kaukti salai ha. Brao jongil rao no rang ri ye sa ha, Nrao being no sa di, bini sichu rao se hor wo chung thupai tong phuh wo phai ye se bung no le khau ye tuinang thanng ha, hing ye. Akhe bo kau ha tuinaiha ni khunju wo klái khe, chung bung no khamsang ye nrao no khaukchuima ni phiouh nai. Are ong khe, brao rang la ye brao no phrung yagmo dei sa ha, akhe abo kautma se taohthoh ha Jihudi rao ni thing yo kplouh tong ou. Jisu sichu rao ni thing nuh yagmo. Abo ni khe abo sichu khrouh 11 rao Jisu sa ye rimo dei Galili ni hathái yo thanngsalai ha. Brao bung no aro wo nuh phuh khe kthumlai ha, himba áda khe khathoi souhmai ya ong tong ha. Akhe Jisu samm wo phaising ye brao no sa ha, Nougkha bai ha bai joto ni yakmar le ang no se yaphaih ri yag ha. Are ong mi, thanng di, nrao Mpha, Bsala akhe Phola Kthar ni mmung wo joto jati no baptisma ri ye sichu khe di, akhe ang nrao no kau rimo suh no tui yag naima brao no phrung di. Akhe nai di, ang nrao bai purthimbi pai ya ha tongphlai nai. Ong khe tini le nrao no samo dei bosuh no ong nai Isor ni kautma tini chung khnamo, ang khe tini yo khe bo Mathai kautma kaham Mathai ni boi chung poremo pai ha. Ang khe tre sal wo khe chung Mark ni sing se chung chingsa phi nai ha. Are ong mi bo khe kautma kaham Mathai ni kau chung joto khnalai ha. Are ong mi no joto no khakchangmo kauma sa ou, bo Isor ni kautma tini yo chung khna ha. Jisu Khristo no phohmo nching, akhe bung bahchamo nching yo, akhe joto chung ro kremeng kremeng khe je Bible wo chung pore mai ya khe somoi chini thing yo kroi ongphi tongnang pho no chung khnalai ha. Bodei khe no buskang wo pho mai sao nai, akhe je jonto wo pho bo Isor ni kautma no khna ya khorao ni baoh panda wo nrao share khe mai khe khelai di, akhe subscribe khe di. Akhe nrao Isor ni kautma no khna ye nang thing ye khakhomma nrao mai khe comments pho nrao rilai di hing ye joto no palma saing ou. Ong khe buskang wo tre chung uchih Isor ni kautma kauthai bai khe chung malai phi nai. Bo Isor ni kautma chung khnamo deing yo tre chung simai nai bai Isor ni kau no chung phaing khe kathing yakaru khe ka ye Isor ni kau wo chung bahchamai nai. Chung joto no Isor se srabo ri thou. Amen.